Awak bu dini jani kena majaga jak cai. Cai sing kenyel majaga cai. Ah, ujang kenyel. Men, uling tuni kokong ngundap cai. Uling kiap ato. Engké. Uling kiap buah-buah kéto. Nah, jani dini majaga, nyén nawang ada nak tangkil kéto apa kéngkén. Nyén ada nak mai kerusuhan harus siap raga. Siap. Bang cara itu. Ada tangkil. Bapak jago ini. Semua pada aman guminé. Aman. Bu aman ini. Aman. Bu seken. Nah, ditu majaga kan siap. Ah, Din. Ayo, Gusti Patih. Mati jodoh ilah sira kriana aku. Tulia mega ampuh anak asuh manut rep sirep. Patut, patut, patut. Sing ada wani. Sing ada wani rep sirep. Wong anu langgiano mado-mado. Reh keprajanan Ida Dwagung nyakeran. Mrasidayang nyepukan tali pramana kabeh pulih. Tidak, pramana. Sing ada wani. Sing ada. Ini bani, sing ada ini bani. Macam-macam. Cek. Rakriano Patih Agung. Nggih, patut niku Gusti Patih. Rakriano Patih Agung, Swarnangkala. Wah, ada tamu. Ini mami tamu ini. Ya, jero. Dados titiang metaken, metaken. Nggih, titiang jagi pacang ka puri. Puri, puri raja dini, raja. Takonan puri, Cing. Puri apa? Kenapa? Ka puri. Oh, jagi pacang titiang wénten kabaosan. Puri napi gitu. Né dini nak Jenggala Pura, pang alih puri apa? Nika, nika sampun. Puri nika apa Jenggala Pura? Jenggala lo, lo, lo. Ah, Jenggala Pura bener dini. Apa sih kalian main? Wénten titiang. Wénten tunas tiang. Dauhang Gusti, niki jatma niki wénten tunas. Napi kadi nika tunasipun? Patut, Gusti. Sekarang saya tak asal nyeng sujatian wong nista nenek mai. Nabakan tiang jero, jero apa-apa. Jero, jero coban, eh. Namun kene coban. Eh, Gusti Patih. Metakon. Itu, nyé koné ada, Bapak. Boleh dicaci. Oh, nggih, naboka, naboka. Titiang niki saking titiang niki Ipan kudu ada cai nih. Nggih, madaging malih. Hah? Daging. Nggih, pun daging. Nggih. Pan kudu gedé. Gedé. Madaging malih. Eh, cepokan ngomong, Cing, cepokan. Ini nak cara bikin sepeda motor aja sih. Pan kudu gedé. Nah, aku balik. Kata. Oh, mesti kata. Ada gue pembenah, wah, apa ya? Daging malih. Apa gue? Gadang. Woi! Bali, cek, bali. Ada cai minum ya, Bos. Sudah kuasa kok itu gedé, katak, katak, katak. Aduh, gue, aduh. Eh, aduh. Orang. Sampah, si gila. Kelihatan dosa, Raja. Menang, Kang. Iya, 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 iya. Kamu mulut pasang di mana? Iya, pasang di. Takonan apa tujuannya? Apa tujuan main? Oh, apa cita-cita cai main? Tunas titiang. Wah, ya. Tapi cai cara nagih biji nasi. Eh, kita nunas itu aku putri aku kena. Kasar, kasar, mungkin. Ini cak, cak, iya. Cak, cak, yuk. Hei, hah. Oke, siap, siap, siap. Apa orang ci usan? Tekan cai mai nagih kéto, Agung Putri, nagih tunas, nagih ini. Matahang. Matiles, matiles sampai pun cai. Sing taén cai masuluh di bayu pelem. Yan moné nistang pawan cai, cuali pongah jangkep tumangkat cai nagih tunas. Apa kang kebangin? Apa kang kebangin kamar? Ani bani ci nagih nunas. Kautus sareng panak cai. Lakar ngigih Déwa Agung Putri, kapan cai nambah kuala? Bangun. Terus Palungguh Kodéwa medal Dwagung. Nawang Dwagung. Puniki wénten wong nista wani langkiana madu-madu rauh tangkil ring ajeng Palungguh Kodéwa. Kinarsa dening titiang ngasorang swabawan Jenggala Pura. Indayang, indayang mangkin dadosang wecana napi pakayunan Palungguh Kodéwa dening titiang. Bapa. Dadi buku sarat ya déwék bapa ané tangkil buat kapining gelah. Mirib bapa ané lakar taman bapa, nang tegarang bapa matur. Ada tunas kéto. Apa ané lakar tunas bapa? Kénkén, Bapa. Né ta Bapa nagih nunas putran gelah kéto. Bapa. Da malu Bapa dini nah. Ngawag-ngawag dini tangkil ka puri. Bapa kadén nawang, kénkén tetenger puriné dini. Yén Bapa jani mapinunas, dana pati ané kenanin gelah Bapa. Mati yén Bapa dini. Nah, mati. Patut, patut. Panjang, dan mungkin. Paman Agung. Matiang yo. Dadi sing amat tekén uger-uger puriné dini. Ada buka paru panjak gelah mai dini. Nunas buka putran gelahé. Dana pati ané lakar ngemasin Paman. Matiang yo. Waduh. Patut sakadi tel pawecanan Palungguh Déwa. Mangda sampun Jenggala Pura kasorang olih i wong nista sakadi Palungguh. Banggiang titiang, dangan antuk titiang, mantes ngamatiang wong nista. Paman Agung. Sérét ja ajak tengah alas. Matiang ja Paman, ulian ja manenenan mencebar wibawan gelah Paman. Gelah nyantos ka puri Paman. Matiang ja, yén sing pragat ben Paman, dosa. Paman mawali ka puri. Gelah ngantos ka puri, Paman. Mati cai jani mati. Orok cang ini. Ampura, ampura, dados. Ampunang padem manget. Ah, sing padem sing cuma mati kan. Sampunang cang ngomong liu, Gusti. Jak pademan iki. Nggih, patut, Gusti. Ngawak-ngawak, Ci. Ayo, kita. Seret, seret, seret. Ah, seret. Oyong, oyong. Coba oyong. Namun kan ada orang ajak semeton ini orang malu una-una apa? Bakal mau mati. Kebesaran. Kalau ngidih kéné sepéda motor ora. Kalau ngidih Avanza ora. Pengenggala kemo ke swarga. Mati ci jadi. Lamun nak mati misi orang kéto, iya bener nih. Lo ganas kéné. Harus ganas jani lamun suba macam-macam brak. Sing dadi matempo ya. Sing dadi. Harus mati. Nyanan somah cang yakin adi. Yang penting awak nyanan nang peda somah cai. Ada awak kuda. Nah, cai nomor dua, awak nomor satu. Nak suba tua, nak sing maga. Suba sing lagi, sing maga. Asal mabulu tumplung. Cek kene dia. Urusan ajar. Jak mati, jak, jak mati. Kadén cai ngetélang ya mata. Lakar bung Iswarnangkara ngamatiang cai. Oh, di mana? Jadi mati-mati. Walu ingetan cai Palungguh. Sekondén kriana bung Iswarnangkara. Maksud Suara. Ajak malu yang déwatan-déwatan cai. Riukas, atman cai tuang sing keledok. Pang nyidang atman cai nemu ané madén swarga. Tuh, nah, sebelumnya aku taén mati, Bos, ya? Ondén. Ah, jani ibu masanin mati. Ah, tuh, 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 ambil cai, tuh. Dong ngejer, cai. Dong ngejer, cai. Adi ngejer, cai, adi. Adi, main adi ngejer. Sing awang anu keris. Tadi pasang. Inggih. Tambah besar minum ya. Nggih. Pasang belakan. Ngai, saya ajak kadua jadi belakan. Nyén ngaba waluh yo belakan mati. Nyén ané ngaba waluh mati. Nyén ngaba waluh mati. Kéné kami ngaba maan tugas. Aé belakan. Belakan. Nyén ngaba mati maan waluh. Ci, balik. Nyén ngaba waluh maan mati. Nyén ngaba waluh mati. Mati. Ih, si, cai tu bino-bino ngaba waluh, Jin. Wah, cai demen maling waluh, tu. Paling kotor orang. Nah, jani jangan aé malu. Aé belakan. Belakan. Oh, nak ribet kayak tu. Jalan. Main, main. Udah, udah. Bapa, bapa ngipi busan tu. Ngipi luas joh ngelagin kereta tu. Bapa busan mati busan tu. Oh, apa artinya? Mati. Jani idup bapa ni. Oh, iya, iya. Buku kehidupan. Oh, wih, ya, kan. Wih, duh. Oh, bapa ni dah. Galak-galak. Bapa campur matiang ya, bapa. Boleh, boleh lah, boleh. Oh. Kéngkén, kéngkén? Oh, boleh, Bu. Tuh, apa, apa, tuh, apa? Adi kéto tu. Tadi puri dah, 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 dah. Bé, bapa ke puri. Oh, eh. Bé, bapa takut mati ya. Itu apa? Mati, mati, itu, itu. Mati, mati, itu, mati, itu. Oh, gitu, ya. Oh. Jangan kami lupa. Kudu milu. Lah, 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 lah. Bapa jani kan bapa ajak titiang maseret kan ambil itu. Begitu. Nah, nah, nah. Oh, iya. Jani bapa ka puri. Oh, Déwa Ratu. Jani bin kompon ka puri. Sing bungan lakar déwéké mati, jani. Nah, demi panjang, jangan. Il. Aduh, ini mau selengkap, selekotan, karang, tanah, sangkan, Oh, kan gua aman. Baru jangan plakat sing ada nak mai, gue. Kaling kal kamu waluh, sumping sing mani apa mai. Meng tawang asal. Dini macam-macam. Sing tawang keris tajam, no. Nyén ngaba waluh mati. Kecuali jeg godoh apa sih mati. Bo jadi kan. Dan wénten sira Gusti Patih. Pokok tenang. Aman. Aman. Sangra, sangra, pemedal banyuné sangra, nah. Ayo, ayo, durung Gusti Patih, betul. Tan wénten bani telapak-telapak. Nggih. Tan wénten nak di telapak. Sami jejeh. Jejeh. Wénten plakat. Né ngaba waluh mati. Ahli. Ya. Nggih, titiang Gusti. Yén kati buin yén bin cepok ada jelema nista, carupan bekung temai, bani napak sila di Cekala Pura. Sing kati yén beja. Liwakan saliwara. Cai merangkatan. Ini pakai, ya, ya, keras. Ada. Né baru sing ngaji-ngajinin nak kematian. Mati nggak cai lemah. Ini, ini pegat. Gusti, dados kénten cara jampi, tepeng tapis, merengang. Niki, kan. Tatasan, tatasan, jadi apa, apa, nih, tatasan. Ini, saya, Bu. Yo, yo. Batis ngantuk tanah. Wéh, isi bubul bojok. Pan bekul nih. Pan bekul. Kapan kata-kata? Bener. Nih, sakti ilmu nih. Sakti. Atmo kijo, atmo busa. Apa melecut muali? Wih. Bubul batesné. Oh, bubul bojong no. Supir traktor. Eh, né, né, ada peraturan terbaru, ada plakat. Né, ngaba waluh mati. Kuwi cai ngaba waluh mati. Tapi niki. Eh, waluh nih, no. Kéngkén munyin plakaté. Awak mati tadi. Ini ngaba waluh. Mati. Eh, eh, nih, nih, nih. Apa nih, apa nih? Eh, cai mati, cai mati, ya. Niki ngaba waluh, Dwagung. Eh, Dwagung. Kan, kan, umpama, coba. Cai mati, cai mati, cai. Kenapa, kenapa? Itu waluh, coba aja. Becik, becik. Ah. Ini mati, mati. Matiang. Matiang. Dok, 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 matiang. Nih, ada bukti macam makanya. Mati, mati. Ngaba waluh mati. Plakaté. Nggih. Nggih, ngaba waluh. Ngaba waluh mati. Nggih. Gema. Ada. Pada bukti mati, milu takut. Langsung, langsung, loh, ngelawan nih, nah. Awak masih no. Saya gara-gara awak ngaba waluh, Tuan. Punapi? Punapi niki Gusti Patih? Agung, Agung. Medal Palungguh Déwa Agung. Nunas lugra titiang, Agung. Kadi rasa kémah. Kadi rasa tan paguna titiang dados nganggo reksa. Sida titiang mangipun. Kéngkén Swanangkala. Gedé goban cainé, jebag saja goban cainé, ras cainé ngodrong, kumis cainé jempé, sakéwala ngamatiang jelema aukud cai sing prasida, nirdong cai dini nyokor ka pemeklan. Swanangkala cai. Eh, cai bapa. Saja melah widiné. Ping telu ping pat cai bangka idup muani. Sakéwala gelah jani. Ada tir kocanan gelah jani. Yén saja nyén jani cai nyidang ban cai maurip. Apa kal tagih cai? Putran gelahé. Gelah lakar cakep déwék cai. Yén saja yén cai jani nyidang ban maurip. Paman Agung. Ada nyén buka titah gelahé jani. Matiang ia. Nyatur désa bangkéné. Cacah ia paman. Yén sing prasida men paman. Mati ia. Muali paman. Suud paman nyokor dini. Cacah bangkén nyatur désa paman. Majalan paman. Lah nyampas di puri. Yén sing prasida nyén paman ia mati. Dosan paman muali puri. Jalan paman. Agung. Tuli obo ku pinu-pinin déwék titiang, Agung. Inggih. Paman. Inggih. Dosan sebab paman, eh. Inggih. Lautan mati ada paman. Jalan érek yo, cacah paman, paman. Nih, Bos. Sing dadi orahin. Uli ada yang nyicil, jadi mati gue nyicil, cai. Duh. Bangun, Ki. Bangun. Seret, seret, Bang. Eh, Gusti Patih. Cacah. Jajang. Jajang. Matakon malu. Apa takon aji? Yén nak nyatur désa kéngkén asin. Catur tumpah, désa tu tongos. Berarti yén catur désa mani bangkén cainé, ada kangin, ada kelod, ada kaja, ada kauh. Tengah-tengah di sing ada. Hah? Titiang, Gusti. Saja pinda cai nyidang nyampahang benya dini nah. Oh, pirengang munyin Gusti cai. Tekan cai ané malu ngasorang wibawan Swarnangkara tumarning usan cai nyidang manidup kéwala aksiana. Yén mula saja yén cai tos ning déwata, numadi dini di gumi. Mula lakar nyatia yén cai nyampahang ngasorang wibawan Kriana Agung. Kéwala nyata. Nyampahang yén awak cai. Hadir. Hadir. Ya. Kaki pernikahan Ida Déwa Agung. Hadir. Pentang liman ban beku. Inggih, kita mangké di kementang iki. Benya lakar nyajah bangkén. Kudang kaja kelod kangin. Isi mana aku isi? Sajabaning cai ngelah ilmu lawar onték nyidang ban ngadep-ngadepan bangkén cainé jani, mara cai nyidang ban bangkihan tepuk. Nah. Nah, gua mati. Wis gua mati, yo. Gua mati. Bangkén gua nyatur désa. Désa. Lod ada. Ada. Kajan ada. Ada. Daun ada. Kejang ada. Angin ada. Jadi nambah bensin. Tengah-tengah. Jadi lawan kéto, kan kepurian jani cai awak, man. Jalan. Kumpul pun pikir apa? Lacur saja apa? Ada obat. Pecacah, pepikir, pekarep sampai apa? Kemudian, kehidupan. Bapa busan mecah-cah bangké bapa. Oh, tawang. Oh, tawang. Oh, cah-cah. Jani, jani. Ingetang, tekén semaya, panasaya. Oh, man, man, yén idup, yén wali, apa idup? Aduh, jani kéngkénang ya carané idup buin to. Pan duduk dalem nah. Ambil jadi aku cari ketagih. Wah, tiang nagih sepéda timpal bapak. Sepéda mémék. Tiang nggih motor-motor. Motor-motor. Dadi carané gaé motor-motor to. Sampun, sampun mangkin Gusti. Sampun sangkaning satian cainé. Nyidang lantas ban benyo nyacah. Mangkin yo pamit. Inggih, mangkin. Gusti Patih. Jani, cai yén nyidang men orang. Yo kalih mas sinten belian tapi cai. Tapi mas dagang bakso. Dan Lah, bungut ci ngomong. Dan, dan. Napi, napi? Rasa dia, Purbosari lagi ci benyo nyidang menagih. Wow! Dia Purbosari. Kéwala sekonén yan cai. Ya. Makadang dia Purbosari. Napi? Aduh, kuwi dia benyo besi. Napi nika? Benyo marubang maluan. Napi nika? Nggih, nawegang, nawegang. Mriki. Kador. Mriki. Terus mulai. Ada. Buin idup di mana? Nagih tukaran sepéda tadi. Mati, ah. Ini jadi no. Coba aja mati, blok, perangkat tugas awal lu. Nak tua, nak tua ada ni. Ah, biarpun nak tua, nak subuh kalau ganti mati, mati, saya di bui idup. Cing, mana idup, cebit? Dong, ayah jatuh lagu sing met gitu mati. Gusti Patih! Punapi Gusti Patih lalu datang? Dados. Napi wénten napi? Wah. Niki Pak Guru Gedé kadang-kadang malih pemikir. Panjak Palungguh Cokorjo saking Beli. Sané dibi wénten runtuh pawecanan Ida Dwagung tiang. Yén praliné prasida malih bapan Putu Gedé murip, napi sané katunas bapan Putué puniki jagi prasida kadagingan. Duaning sané mangkin prasida raris minab sangkaning sih Ida Hyang Parama Kawi sané makardi. Sané mangkin sampun abinaya Palungguh Cokorjo. Paman. Nah, iya, yang buat aku, Paman. Yang buat aku. Agak iya. Man saja, waduh, Paman aku. Ya. Dadi prasukémané sujatinya. Marang pawecana sapunika. Sayuwakti sakadi atur tiang. Ampurayang pisan tiang. Adi Ayu. Dono kita mulai. Mula sangkaning. Ini terus mana? Kita masih nyimpan. Pang sing mulyane kia wecanan lagi. Ngecepake kawibawan purine Janggala. Nah, jani, menapa ane ulah diangkat? Nah, matur maaf. Yang jagi jodohan sareng niki, Kakak. Ratu, napi matak tiang bénjang, Bu? Duaning kadi rupa pawacanan, ipun Palungguh Cokor Déwa, né mangkin mantra pategahan, sané patut uning, sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa. Cang ten purun, Bu. Nah, Ratu Gedé Matana, nang Tegaran Tatasan. Ampun, yén Bapa demen kapining pianak kami niku, Paman. Nang Tegaran Tatasan. Aji kan kayun tiang, Aji. Cukup, cukup, cukup. Lugra, lugra titiang, Agung. Duaning Palungguh Cokor Déwa madué putra makakalih, minab sané duuran, minab. Iya, Bu. Manut sakadi atur panjak. I Cening Ayu nénten kaya. Sinah I Cening Ayu. Ratnasari. Pianak. Benar pesan, Ratu. Paman. Iya. Jadi kenapa ngutus Paman pang prasida nangkilin pianak gelahé ada di Jepang, Paman. Titiang, yén kadi asapunika titiang ngepang. Dadi pranagata ngenanake buka aji. Nampene dewa kaki. Rehat manis kerajaan aji. Sing gandeng, Dik. Sing ayu dewa. Lacur saja nih. Ngardi dewa. Ané jani, ampurayang pesan déwék. Dadi saja ibu saur atur kapining panjak. Ané jani, ané jani déwa kanya tukar mana ajak dia ibu. Dadi déwa parisasa kapining. Ini walau tuduh Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Apang prasida déwa kanya tukar ngajak dia ibu. Lestari déwa. Mamitang lugra titiang Aji Agung. Kénten masih dia. Minab sangkaning pakardi Ida Hyang Brahma Kawi. Titiang numadi ring mercapada. Sampun kajatuh karma kapining Beli Putu Kadang-kadang. Rasa suksma nyekayun titiang Aji. Duaning sané mangkin, wit sangkaning titah Palungguh Aji lan Biang, titiang lantas saya. Cening Ayu. Titiang Aji. Yén puang atur déwa ngaéng utama pisan paindupane. Yadiastu pamupatan. Kéwala déwa sangkaning lasarya nerima kasinahan. Ning, kéto masih. Memang kéné, pianak gelahé dina anaké ulah tiang. Anggon kutu pianak gelah. Kita masih cenik lagi. Ada nyén pepesan aji marep kapining. Yén kok sesantanan anaké komplit, apa buin anggon grahasta asal. Malarapan atur. Nada, merta, dure nyelangkung atas. Pakas antep magenah. Pang kamu, doang I Déwa Bantang malaksana. Pang prasida I Déwa nglarang pati pelate kali. Nah, tidak. Jalan. Ya, tahu, tahu. Inggih, Aji. Sané mangkin titiang jagi ngiringang Beli Putu. Melah-melah nyén Aji rangkiang. Cening Ayu Déwi. Titiang, titiang. Ada yang dekat ibuné. Melah-melah nyén I Déwa ditu. Tapi siring ngajak Yai Putu di kandang. Terus suud-suud I Déwa melajahan. Ibu ngeras titiang dini di pamrajan agung. Mangkin wasta nyén melah pamargin I Déwa ditu. Majalan pelan-pelan. Nah, Beli. Begitu sangetang, Beli. Geling kelawaning gelah, Beli. Suba kegelahan kutang titiang. Jalan, Beli. Jalan, Beli. jani beli bakal ninggalang bakal kebo tengah alas taman ditu. Apa jelas doang jadi tujuan. Ané jani di tengah alas bakal nang biasa. Jadi bagus. Bagus. Beli Putu, dong da ja beli bas bebedi tekaning tiang, Beli. Da ja beli ngentebin tiang, Beli. Beli, ring dija beli masilibang, Beli? Beli. Dong da ja beli makelo ngentebin tiang, Beli. Sing bani nyén tiang ajak dini, Beli. Beli Putu. Lan mai paekin tiang, Beli. Adi, aksamayang beli, Adi. Ninggalin ragané Déwa. Beli ninggalin Adi, sangkaning rasa kimud beliné kapining Déwa. Beli tau tekéning ragan beliné mawak buron. Kémaon, I Déwa satia nyarengin ragan beli, nyalanin tresna sané sujati. Ento ané makrana, kadi sesek tangkah beli ngrasayang tresnan I Déwané, Adi. Adi, Ayu Sri Utami Déwi Déwa. Tetujon beli ninggal ragan I Déwa. Wantah, wantah ngulatiang kasujatian. Dumadak Ida Hyang Pramakawi mapaica anugraha. Sida antuk beli ngubah rupa. Mangdané Adi nénten marasa sebet malih masanding kéning ragan beli, Adi. Adi Ayu I Déwa, yéning beli nénten mawali ngrereh ragan I Déwa, anggap beli suba mati, Adi. Uduh, Beli. Ring dija kirang ayah subaktin titiang kapining Beli. Dados Beli tanpa wangsit ninggal anaké buka tiang. belin tiang, somah tiang. Ajak tiang kasirep. Tusing ada ring sirepang mimi. I Déwa ngajak belin I Déwa kasirep. Dadi tusing ada lagi I Déwa ngemalu belin I Déwa. Mémé. Mémé rada surat. Mirib Beli Putu makejang surat mémé. Mémé tusing bisa mamaca. Mémé buta tekén anguruk. Men suba I Déwa maan mamaca. Nah, raos, Mémé. Isin suraté né tusing ja ada lén. I Beli Putu Yunamun Yasa ka tengah alasé. Nah, yén suba kéto, sing nyén salah paitungan belin I Déwa. Nangun yasa kéto, duaning ragan belin I Déwa marupa bulan mawak. Sing nyén makaran anu jani. Jalan terus titiang. Mémé masih anak sedih rasa tenang. Sing I Déwa dogén. Kawin Warsita. Panas baran ring Indraloka. Wit saking kita katata, anglarakang punang tapa. Atapa to kita. Saksana mijil. Buta budi kaya nuwun. Mapané ulun kepepon déning tiang. Mapané ulun kepepon déning Hyang Indra. Wipraya untuk itu kata-kata. Sangkaning buta budi, mai, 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 mai. Umut sira rampah. Kita wondar. Kita angodo kadang-kadang. Amak pak angremukang kita tulang tu. Enak. Tumut sira mémé. Mangga. Wah. Wantah sida ingong mapak kata-kata. Ingong miprayu. Manangkil kita lawan angin tu. Rumut sira mémé. Kenyal ngong sucuk kakén dé ada. Mencret, mencret. Bener. Masuk itu bareng bener. Suksma, Nyai. Satia bapa, Nyai. Mapara lantas, titiang prasida. Sakéwala. Bapa. Sira adan kami, Bapa? Adén putu né kami. Wah, sing adéné Radén Bagus Semar Jaya. Bapa, yén indik asapunika, titiang sampun uning. Da ja bas Bapa sanget ngajura. Jelék kelawan ulah déwék titiang, tuah Bapa sanget. Bapa boya ja ngajung. Ané saja-saja. Nah, pang sing ngalang. Lan jadi. Saja, Bapa. Titiang masih sanget kaki. Nah, jadi Bapa dah datang. gaé. Mangkin kéto masih. Sing tawang aja. Jangan salah. Nang mai balik. Kéto kapanggih bapak di beli suci satu-satu aja. Aduh, pesan beli ban orang. Mantap dah. Iya, kita bisa main kéngkén. 12 bulan tiang ngatur tiang. Aduh, beli ban modal aja sing berkurang. Orang panak sareng macam. Aku doang beli. Ngeruan sing ngeruan jalan, kopi ke tengah jalan. Yén suba cara macan. Sing kanggo anak bagus. Mangkéngkén. Ya, diastun beli ngapa anak bagus anak kita, nah. Mula nyan tiang sing purna kena tiang. Yo, tiang sing perlu. Ya, diastun mana tiang ini berupa buron, berupa katak. Mula tiang ke melatih anak. Mula satia, mula tresna nyan tiang kita. Né sing kanggo. Sing kanggo né. Lamun sing nyan tiang anak tiang, mula tiang sing kanggo. Dong, ningah nyan tiang anak nyan to. Ngalon-alon di Déwa Bangun Karya, ini kéngkén masih kena. Sempet pesan yang kena. Yo, suwun, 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 suwun. Né suba pianak. Né beli Déwa né. Kéto nyan pamunyi bakal Déwa. Duh, kéngkén. Bubu dulu. Eh, Beli. Mai, mai, mai. Kéto munyin pianak. Yén sing ada cihna, ada bukti, mulih sing uga nyen tiang ajak pianak. Pang ada bukti né sing kéto. Pang ada bukti, mara nyen tiang uga. Méméné nagih bukti. Wan kéngkén, kéngkén. Nah, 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 nah. Oh, malu, malu. Napa dalam panggilan? Napa dia? Beli tusing ja doleh, beli wantah putu gedé kata gadang. Semua ide oni. Do percaya, do percaya, mémé, gugu, mémé. Dong, do cening nyanan malu anak bagus. Lén keneh I Déwa. Sing percaya masih. Inggih, jero. Jero anak lanang. Duh mara jero marasa ragané bagus. Mabusana bungah kemas-masan. Kadi rasa jero ten madué rasa tembak. Ngaku somah tiangé. Né jani ada. Ada nyén pamili tiang kapining jero. Yén saja tuah kudu kadang-kadang. Wantah jero. Encén apa bukti? Ada cucu dan dia sekali. Mudah-mudahan. Yén kéto raos adityané mau. Tan tegarang Bapu Dagang. Maka cihna kasujatian déwék tiangé. Mirip saja kalih Déwa. Sing percaya. Sakémaon, adi sampun lali kapining sembahyang Ratu Manuan. Pamit adi. satyané Déwa. Nyarengin beli. Kadi rasa kecil alas, jagi manah mawarungi. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.